Nakambe hi ta khomela vayingise katsongo ku va swa ku hi va hi tsemeke katsongo hi ndlela leyani, kambe hi tlhela hi vuya futhi hi ndlela leyiwani. O amaku xigombo lexi ene xi kona kwalano wa xigombo xa xa va ku ri xa chavisa. Dokodela ri perile na siku ra namuntlha hi hlangana nakambe hi ndlela leyiwani, sungula kahle hi ndlela leyiwani ku ka ku ri ti 1 ta July lembe ra 2021, hi karhi vuya nakambe ka The Health Talk na Dr Mbokota na DJ Brian hi ndlela leyiwani Afrika-Dzonga. Dokodela, swa karhi swa tlhekeka swi tika hi vulavula hi swona swa COVID, mara kambe a swi ta ku ri hi vulavuli ngopfu, mara swi le ku tikeni swinene ngopfu. Un'wana namuntlha ka ha vulavula na yena karhi ku heyi ka tika kwahalani mani, onge hi le Wuhan manjheni, ka tika swinene ngopfu kwahala Joni. Ene a hi swi vurini nkarhi lowu nga hundza ku ri eyi onge swi ta tika mhaka leyiwa kahle kahle. Khensa loko ma ha hlayisekile dokodela. Hi vuye nakambe namuntlha, i nguva yintshwa, i n'hweti yintshwa. Se na loko munhu a pfuka a suka le studio wa swi vona ku se u kota ku vona voko ra yena, i pfa nga ri voni voko phela hi mhaka ku va ku ri xinyami. Se i n'hweti yin'wana ya ku languta mhaka yin'wana ya nkoka swinene ngopfu leyi langutaka timhaka ta miehleketo. N'hweti leyi nga ka yona kahle kahle yona yaleyi ya July, dokodela, namuntlha mi tena nhlokomhaka yin'wana ya matimba swinene ngopfu leyi langutaka mhaka ya swidzidziharisi. I swidzidziharisi swin'wana na swin'wana, dokodela, leswi kumbe i swo hlawuleka swa muxaka wa swona? Loko u tirhise rito ra swidzidziharisi hi Xitsonga, ri vula swo leswi hi Xinghezi va nge ti-recreational drugs. So ri appropriate. But hi to vulavula hi leswi nga common, leswi hi tivaka ku vanhu vo tala va hleketa ku swi harmless, a swi onhi nchumu. But on top of that, I think loko ho ringeta ku hi ta focusa ngopfu ka byala hi ku hi byoho byi cause-aku the biggest problems, hi ku a ni ri byi le nawini, byi xavisiwa byi ri nawini. Mara damage ya koho a yi vonaki until ku ri late. So I think in one part of the country it has resulted in a lot of children lava tsandzekaka ku pasa xikolweni, so va helela va ri mapatwini, va joyine ti-gangster. Mhaka ya swona. Ene laniwani hi languta ngopfu, dokodela, madyambu lamawani mhaka ya byala lebyiwani, mhaka ya fole leriwani. Loko hi languta wa xisati kumbe manana loyi a nga biha mirini, dokodela. Yeah, leswi nga interesting, Brian, i ku a hi sunguli ku sunguleni. Book ya Genesis, i Genesis ka the Christian Bible, hi le i Genesis, whether u le ka Quran i Genesis or Bereshit loko u ri ka Xiheveru in the Jewish Torah. It's very interesting to note ku before Genesis 3, ka Genesis 1:26 ba te "Be fruitful and multiply." But there was no description of how that multiplication was going to happen. So the only thing xi nga koho ka Genesis 1:11 i ku each and every animal and plant was created with its own seed. And a seed is a seed of a potential for life. Se until ka Genesis 3 15, 16 na 17, to be precise, Genesis 3:16, loko ku panichiwa Eva, se a byeriwa ku se u ta twa ku vava hi ku bebula, leswi vulaka ku already a se a byeriwile ku vana se va ta bebula hi wena, hi ku a ni ri Eva u hume ka Adam. Se it means after that the decision was then ku vana va ta huma ka Eva, se a panichiwa hi ku u ta kuma vana in pain. But despite the fact that ku kuma vana in pain, Sarah loko a ri na 65, Abraham a 75, va nga ri na n'wana, va promisiwa Isaac. 25 years later, loko va ta byeriwa ku. This time next year n'wana u ta va ko Sara u tlhahleka hawa se mo tlanga me I'm 90 manje, I've passed my menopause. Se loko the following year a kuma Isaac, that's why Isaac va ku Isaac swi vula ku hleka. Oh. But my point i ku despite the fact ya ku wansati wa swi tiva ku bebula swa vava, ku va mhani it's a very inherent thing ka yena. To be a nurturer, it's an inherent thing ka yena, swi le in nature yakwe. To illustrate it, I think the easiest one i ku na xitori nyana lexiya xa ku a ku ri na nyoka na a tortoise. A swi lava ku crossa nambu wu tele. Se nyoka yi kombela ku khandziya la henhla ka shell ya tortoise. And then futsi ku mara u ta ni dya musi u ta ni dlaya. Nyoka yi ku hawa no kombela hi ku no lava ku crossa. Loko se va ri xikarhi ka nambu nyoka yo luma futsi se hi ta ni mbombomela hi ri vambirhi a ku look, I can't help it, it's my nature. So in nature munhu wa xisati, despite the fact that ku kuma vana is painful, they are natural. Wow. The drive ya ku va na n'wana na ku va mhani, it's inherent ka vona. You see it ka Samuel chapter 1 from around verse 9 loko Hana aya a tempeleni aya khongela n'wana hi ku a hlekuriwa hi ku a nga ri na vana. U khongela to an extent ya ku the priest as a hleketa ku u dakwile. And look, when you read chapter verse 15 ya that chapter, Hannah or oh no sir, 1 Samuel chapter 1 verse 15, or oh no sir, she replied, I have not been drinking wine or anything stronger. Wow. But I am very discouraged and I was pouring out my heart to the Lord. Do not think I am wicked, I'm a wicked woman, for I have been praying out of great anguish and sorrow. What was that great anguish and sorrow? Ku kuma n'wana. To an extent ya ku a promisa Xikwembu ku loko wo ni nyika jaha, loko xi ze xi lumula xi ta tshama la tempeleni. And that's what happened to Samuel. Wow. Se va mhani, they go to an extent ya ku loko n'wana a nga kumeki, they develop leswi hi nge i pseudocyesis kumbe a false pregnancy. Where they fall pregnant emiehleketweni. And loko va pregnant emiehleketweni khwiri ra kula. Hinkwenu va hleketa ku na n'wana. Se challenge ya vona yi ya ku loko se ku hela 280 days kumbe 9 months kumbe 10 months n'wana a nga ri kona. So va hela, they can be pushed ku va hela va yive vana. That's how far the drive ya ku kuma n'wana can be ka munhu wa xisati. Kumbe va nga hetelela va vula ku ri va bihe mirini va nga bihangi mirini, ivi hi makumu na misava yi hetelela yi tshemba ku ri va nga va bihe mirini kambe ku nga ri na n'wana, dokodela. Yes. Ivi loko se nkarhi wo tshunxeka wu fika, va vona ku swi antswa ku va nghena va ngungumela xibedhlele va yi va xin'wanana va kuma vona hi loyi n'wana ni n'wi kumile ni vuye na yena. Oh man. And that can come from the pressure ya voho ya ku va na ku va mhani na the pressure ya vukatini ku na pressure ya ku munhu a kuma n'wana. So with that and how difficult and how precious it is for munhu wa xisati ku va pregnant, it becomes important ku vanhu va xisati va swi twisisa ku loko va bihe mirini, the first 3 months ya pregnancy yi critical for development ya n'wana, hi ku hi laha swirho swa n'wana hinkwaswo swi vumbekaka kona. 3 months yo sungula. So the first 3 months, which is the first 12 weeks. And that's why in that 3 months, va tshama va la ku hlanta, Swakudya swi nga ngheni, a lot of things swi nga ngheni. It's just a protective mechanism from the Almighty to make sure ku they don't eat things that can be harmful and that can damage the baby va nga swi tivi. Hi ku vanhu vo tala the first 4 weeks loko va ri pregnant, va nga swi tivi ku va pregnant. Swi na nghozi. By the time u misa period, by the time u misa period, you are already pregnant, hi swona. And which means whatever you may have done in that period leyi u nga misa period yona u nga affect n'wana. Could have caused damage to the baby. So, but the most important thing i ku the first thing lexi developaku ka n'wana hi lexi hi xi vitanaka i neural tube. Neural tube yi hela yi endle byongo na spinal cord. So loko u ya teka ti-poison in the first 4 weeks or first 8 weeks ta pregnancy, you are going to damage that neural tube, ivi vana va beburiwa va ri brain damaged. Yo, so i byala, dokodela, byi hlangana na xihoko hi ndlela liyani. Se mi kumbe mhaka yin'wana namuntlha, mi nghene yin'wana xihangu na mi twa yo, se mi ni dide mihleketo, se a na ha ku ni khoma ku ni tshika kwini. Mara se ke hi loyi munhu, dokodela, u bihe mirini a nga swi tivi, dokodela, hi mavhiki lama mi nga se mi ya hlamuserini ku ri the first 3 months, kumbexani n'hweti yo sungula kumbe ya vumbirhi, a nga swi vona kahle ku ri a nga va bihe mirini, ivi a teka xihoko kumbe a teka swidzidziharisi swo karhi. Swi vula yini sweswo manjheni ka n'wana luya? Simple, swi vula ku ti-organs kumbe swirho leswi swi nga ku fomekeni hi nkarhi luwa, tisele leti nga busy ti nga ku fomeni ka swilo leswiya can easily be disturbed, ivi ku va na ti-abnormalities, and those abnormalities can range from anything. Now manu i ku nyika example ya a hi tirhiseni byala for lack of for sweswiwani. A thought ya a spirit, right, i 25 milliliters, I know. And that 25 milliliters, a spirit's usually alcohol content is about 46%. So that 25 milliliters, yi va yi container close to 12 grams of alcohol. 12? Yes. So that one thought is toxic to the development ya n'wana. So akuna a safe amount of alcohol that you can take loko uri pregnant that will not damage the baby. There's no safe amount. So ku nga vi va nga xisani va ku no, red wine yi endla leswi, white wine va ri he swi ku yini mbilu and whatever. No. Any amount of alcohol is toxic n'wana. And the problem i ku wena as mhani, you may not even be aware ku so pregnant. That's number one. Number two, that damage, you may not see it now. U nga yi vona loko n'wana a fana ya xikolweni loko a ri na 6 years. Ku endleka yini? U salele ndzhaku because of the, yeah, we'll talk about this thing called fetal alcohol syndrome later on, just to illustrate the point and to show ku, I mean, South Africa has got some very strange statistics. We are very high in a lot of things, but there's a portion of the country where 10% of the world's children with fetal alcohol syndrome are found. Vana lavaya loko va nga ngheni exikolweni, va yela kwini? Va endla gangsterism. Va yela kwini? Gangsterism. Va yela exitarateni, va yela na ti-gangsters. And then you complain ku na ti-gangsters, ku na crime, ku na yini, but that's where it started, by somebody being irresponsible. So un'wana a nga vutisa xivutiso xin'wana, dokotela, a ku twisa ku ri i yini lexi nga biha ngopfu xikarhi ka fole na byala? Well, which is a better evil? Fole, whether i fole lerikulu kumbe fole leritsongo, contains a few things. One, ri container leswi hi swi vitanaka i. nicotine. Number two, ri na swin'wana hi swi vitanaka ku i tar nge ti xikontiri. Yo, eh. And tar liya, it's a combination ya leswi nge arsenic acid, kuna carbon monoxide and a few other chemicals in there. Now, the one thing that those things do i ku swi damage misiha ya ngati. And misiha ya important ya ngati loko munhu a ri pregnant hi le ka placenta, ka yindlu ya n'wana, leyi ku nga yona a food supply bank ya n'wana. So loko placenta liya yi va affected, n'wana se u kulela ndzhaku, u kula less than they are supposed to. Se hi hlamalaku ke ku we don't have vo Musi Ajao, a hi koti ku va kuma because according to Dolezal, we give birth to little chickens. Va tsundzuka Ajao, dokotela. Yeah, no. Vo tala lava nga hina ku ta tshemba va ku tsundzuki. Va Paul Dolezal, hayi no, a ku tsundzuka vo tala va hina ve. Luya a vula ku Jacques Khungwane u confuse vatlangi va yena. He looks that way and then he passes that way. He passes this way. Yeah. In simple terms, we then get to give birth to vana lava nga na a condition leyi yi vuriwaka ku i intrauterine growth restriction kumbe growth retardation. So n'wana loyi u fane a va na weight yo karhi loko a beburiwa, say 3.2 kilograms, mara u tika 2.5 kilograms. So u xota swo karhi and va na ti-problem. Sometimes they get brain damaged and all of those things. Wow. Simply because a va kulangi kahle because of shortage ya placenta. They can develop swin'wana swi vitaniwaka ku i abruptio placenta, laha lexa placenta xi separate-aku before time, before munhu a ya a va a ri ka labor. Van'wani va developa leswi nge i high blood pressure in pregnancy. And all of this is pretty common. Our Western Cape, it's common in Gauteng, it's common in KZN. It's common in areas leti the use of these drugs is very high. Doctor, So kumbe mhaka placenta. So how does these drugs of, well, I probably mhaka ya alcohol na the drugs, kuri how does it crosses the placenta eka nkarhi wa sweswiwani loko munhu loyiwani a biha emirini, dokotela? Ku swi hundza njhani kwalaho? Ku ndhawu liya onge xivandla xin'wani xo hlawuleka swinene. Yeah. All right. Va nga endla a little bit of biology, va ta twisisa the concept ya diffusion na osmosis. Na osmosis, where something moves from a place of higher concentration to the lower to a place of concentration. low concentration. And at molecular level, the chemical structure, shall whether it glucose, kumbe alcohol, or it's small enough to can be able. So the kuna swilo leswi hi swi vitanaka ku i the placenta barrier, where a lot of things are prevented from crossing. Wow. But molecules letitsongo, like molecules to fana alcohol, can then cross, right? The cigarette itself doesn't cross to the baby, it just damages the placenta. And when the placenta is damaged, so the exchange of oxygen between the mother and the baby, remember, the placenta, yo, a center la n'wana a kuma swakudya kona. So if the cigarette, the cocaine, if it damages the placenta and the placenta doesn't grow, then there's not enough. So placenta loko yi ri yitsongo, it can only transport a little bit of food to the baby. And so what the baby does is to give a little bit to its brain and the rest of the parts of the body swi nga kuli ngopfu hi ku there's not enough. Wow. You see? Ay, mi swi hlamuserini, dokotela. Loyi a nga swi twanga rhendzi yena. A mi swi hlamuserini. Mara loko ma ha na mi kavanyeta hi xivutiso xexiyani, a mi lava ku vula swin'wanyana, swi nga endla mi rivela ni tivi. Mara na swi tsundzuka ku ri a mi lava ku vula swin'wanyana loko ni nga se mi kavanyeta kwalaya. No, I think it was just a matter ya ku, in the areas where these things are common, where it is fashionable now for women to be drinking, but nwa byala, va va ri ku dzaheni. And the problem i ku loko va endla sweswo, then swa ku kunguhata swa rivariwa. And then va biha mirini. Oh. Swa vulavurisana swilo leswi. Yes. Swa hlamulana. Then va biha mirini. Then va biha mirini. That's why u kuma ku vana vo tala lava kumiwaka hi September ni ri mhaka ku vanhu va rivele ti-contraceptives hi Christmas. Dokodela. Okay, David. Ivi a mi se mi hlamurini ku ri na i xihi lexi xi nga biha ngopfu xikarhi ka fole na byala, mara minkarhi yo tala vhele mi se swa fambisana hi ndlela yaleyo. So hi swihi swin'wana leswi kumbexani swi nga va ka harmful to the baby loyi a xa ha ri ki a khwirini ra mhani wa xona xihlangi xa vanhu xem, kumbexani swi nga va swi ri kona handle ko languta swidzidziharisi leswi swa ntsena dokodela, kumbexani swi nga va swi ri kona swin'wani swihalaki swin'wanyana, kumbexani swin'wana na swin'wana leswi vanhu va swi nwaka kumbe va swi dyaka loko hi langute loyi a nga biha mirini dok? Loko swi tele. Ni vulavule hi cocaine. Oh yeah. Yeah, and then ku na maphilisi yo karhi loko hi nge ya nwiwi loko munhu a ri pregnant. Loko wo xava phaketi ra maphilisi ya n'wana na yan'wana, ivi u pfula u humesa, ku na xiphephana lexi nga laha ndzeni ka xibokisana xa maphilisi. Va hlamusela. Ene a hi hlayi njhani? Yo, a hi hlayi xiphephana lexiya mani. Yo. Fambo ya hlaya sweswi, u nge kumi na xin'we lexi nga ta ku this tablet is safe for use in pregnancy. U nge kumi na xin'we. Hinkwawo under pregnancy va ta ku the use of this pregnancy, of this tablet, or of this medicine in pregnancy has not been established, or the safety of this medicine in pregnancy has not been established. So effectively, va don't use, because you cannot test it ka vanhu lava nga pregnant. Va nga va teste ka swinkawana na ti-guinea pigs, but it doesn't necessarily translate ku ka vanhu it will do the same thing. Exactly. Right. So loko hi ku tsalela maphilisi, that's why loko u ri pregnant a hi tali ku lava ku nyika maphilisi yo tala, hi ku ha swi tiva ku na laha ya tiveka ku ya right how dangerous. For example, vasesi lava va nga ku tirhiseni maphilisi ya vitamin A for skin, retin A, va swi tiva, va byeriwile ku loko va kha va tirhisa maphilisi a va ri kunguhateni, hi ku loko vo biha mirini va kha va tirhisa that vitamin A tablet for skin xa vona, n'wana luya i amen. Hayi man, u damaged. Ene va swi tiva. A simple thing, vitamin A. Vanhu. And a ni ri ni vula leyi hi mhaka ku va yi tirhisela yini? Va yi tirhisela ku lapha ti-pimples. Simple like that. Why should okay, yes. No, continue. Why should even byala byintsongonyana dokodela ku thambisa mphimbo hambi byintsongonyana, hikwalaho ka yini va nga tsakamisi nkolonyana hambi byi nga talangi dokodela, kumbe mhaka ya nhlayo a yi na mhaka ngopfu? A ni ri that's why ni te just a thought, 25 milliliters ya a spirit yi container close to 10 to 11 grams or 12 grams of alcohol. Yeah. Now, a new pregnancy, a week or two, is smaller than a centimeter in size. It's in millimeters, close to. And in those millimeters, kuna swirho swi nga ku developeni, kuna mbilu, kuna neural tube, ku nga byongo. You see, mbilu yi nideka ku supplya ngati ka byongo. Byongo then loko se byi developa, hi byo byi nyika ku ti-instruction ku swirho leswin'wana swi developa. So loko u ya damage lexi xi nga ta nyika instruction ya ku swin'wana swi developa, leswin'wana swi ya developa njhani. It's as simple as that. Wow. And so you can't, there's no amount, that's why there's no amount that is safe. And I know ku lava va xavisa ku the marketing people, they hardly tell people the danger ya alcohol, especially on pregnant mothers. Doc, ku nga khale vhele swi na ku teka a swivutiso leswiyani. Swa vayingiseri. Lulu Daniel Utsulu uri very interesting, kasi ke Rangi Esther ku ri very interesting. A khensa na ngo mi nga hi languta vhele loyiwani, va kuma ka Facebook hi ndlela leyo. A ni ngo na ntiyiso ku ri na hi va kuma ka Facebook leya Dr Mbokota kumbe ya DJ Brian, a swi na mhaka dokodela, hi va kuma ka Facebook mhaka yi le kusalana. Mara a kumbexani hi nga siya ka swivutiso leswi landzelaka, hi ya vhengeleni. Loko hi vuya, dokodela, hi ringeta ku pfuna muyingiseri luya wa vhiki leri nga hundza, luya hi nga a nga hi byela hi mhaka u yi rhumele na report liyani a nga te u yi kumile ka leswi swa ku teka ngati na hinkwaswo leswi. Ni tshemba mi ta swi hlamusela ku antswa ku tlula mina hi ndlela yaleyo. Kasi ke hi la ku ya mavhengele, loko hi vuya na xivutiso xa tlhela hi teka vayingiseri. N'wina vhele sweswi vayingiseri laha mi nga kona, mi nga rivali vheka mahlweni mi va byela, mi rhamba, mi tlhela mi share na this live broadcast, hi haxa thwi. Mi nga tlhela futhi mi fonela eka nomboro yaleyo vhele mi yi tivaka, nga mi byela yona eka vhiki leri nga hundza. Vhele nomboro leyi mi yi fonelaka kwala studio, ngopfungopfu ka WhatsApp yi va yi ri kona, kasi ke tlhela futhi mi nga yi fonela na le ka nomboro njhe ya layini. Kambe ke hi ndlela yaleyo mi karhi mi tivisa mhaka swa ku ri mi ta ku vutisa xivutiso hi ndlela yaleyo. Kasi ke nomboro leyani ya 067 209 206, kahle kahle 9446, nge ni yi phinda, 067 206 9446. Loko hi vuya hi hlamula xivutiso xa muyingiseri loyi a nga kongomisa email ya kona vhele ka brian@djbrian.co.za. Peri, okay, nge endla leswi hi hundza la. We move you from one point to the other. Financially, we understand that you need money instantly. We also understand that you don't want to pay high interest rates. That's why we at Khatu Financial Solutions make it easy for you to make your application online. Let's get the wheels turning. 30% interest rate, flexible payments options. Call us now. 079 238 7980. Remember the name Khato Financial Solutions, with you every step of the way. Munhu wa xisati loko a humesa tandza, u humesa ko tala rin'we, ivi loko ku ya va na mahahlwa, loko ri hlangana na mbewu ya xinuna, ri tsemeka hi le xikarhi, ri ku va two, se ku huma leswi hi nge ti-identical twins. The second form ya mahahlwa hi loko munhu wa loyi wa xisati ku ri na ku a va a humese tandza rin'we, ku hume mambirhi kumbe manharhu, ivi ya hlangana na timbewu tinharhu ta munhu wa xinuna, ivi ku va na ma-triplets, kumbe loko ku ri four wa matandza ku ta va quads, njalo njalo, until you get to leswi va swi vitanaka the couplets. The couplets basically means 10. Loko va ku 9 va ta ku nano, loko va ku 8, octa, because it's the Roman way of naming it. Hi sweswo ke ri perile nakambe ke, va tiva leya a ni ta hlupheka ngopfu ya nano, a nga ta kuma nambara ka na yin'we, a ni ta kuma vula SIM card. Dokodela, ku na muyingiseri loyi a nga hi rhumela xivutiso vhiki leri nga hundza. Ni vona onge xikarhi ka mina na n'wina, loyi a xi tsundzukaka ku antswa xivutiso lexiyani a ku ve n'wina, dokodela. U tlhela a hi rhumela na report ya yena madyambu lamawani leyi ni nga mi rhumela yona, a rhumele ka email ya brian@djbrian.co.za. Yi le ku fambeni laha hansi eka xikirini xa wena, muyingiseri, email yaleyo. Loko wa xikalaveto, tirhisa yona hi ndlela leyo. A vulavula hi, dokodela, hi tsundzuxeni. A ku ri na campaign yo karhi, ivi va ya va ya endla test yo karhi. Yes, ya na tsundzuka ya. So basically, I think loko va ku pink campaign, I suspect ku ri breast cancer month, maybe probably ku ri October or something like that. So va endle a new type of pap smear, va yi vita ku i liquid based cytology, LBC. And then pap smear, I think hi ze hi vula before ku pap smear i ya ku cheka ku a ku na ti-cell ta nomu wa xivelekelo leti nga hundzukaka cancer. Se ku n'wi hlamula hi ku report leyi ni nga yi langutisa yi kombe ku hava ti-cell leti ti nga hundzukaka ta cancer. Kambe va kume ku na some changes la ka xirho xa xisati leti ti vangaku leswi va swi vitanaka i bacterial vaginosis. Right now, bacterial vaginosis, it's a very common problem ka vanhu va xisati. Yi tala ku va nyika a discharge ya grayish, discharge ya ko loko yi nuha, yi nuha ku fana na hlampfi. Okay. The problem i ku nuha ka kona ko twa hi munhu loyi a nga na this problem. The next person a nga swi twi. And munhu loyi a nga na swo hleketa ku everybody else wa swi twa. And yi va problematic hi ku then va teka ti-antibiotics and it makes it worse. Va hlamba hi swo karhi. All sorts of things swo hlamba, and yet all that needs to happen is to restore the normal bacteria that are supposed to be staying in the vagina. Okay. And the only way you restore them i ku stopa ku tirhisa ti-detergents, loko va hlamba swilo swa vona swa xisati. Yeah. And we've said it before, then va fanele va teka ti-probiotics. And the common probiotic i yogurt liya yo kala ti-colorants. Va yi dya kumbe va yi chela kwaleni? Va yi dya hi nomu lowu mina wehe vulavulaka hi wona. Oh, va yi dya kunene. Okay. Yi nga yisiwi ka nomu lowun'wana. Okay. So a nga va hlamulekile dokodela, ni tshemba ku ntshemba va hlamulekile ya. Hi sweswo vhela a hi phindela kambe mhaka swa ku loko mi hi rhumele email laha ka brian@djbrian.co.za a hi nge pfuki hi hundzise vuxokoxoko byebyo hi byi yisa kun'wanyani kumbe u swi vona kun'wanyani swi hangalakini. Hi na vutihlamuleri byin'wana bya matimba ngopfu laniwani. Very informative topic and great knowledge sharing from Dr. Mbokota na DJ Brian. This is also helpful to us as men so we can support our partners in planning during pregnancy. Thank you so much. Imali loko nga ri Mudau Mawela Ndijafuta. Kasi ke ni xivenda. Gerald _ wa Chavani u ri wa khensa swinene dyondzo ya siku ra namuntlha. Kumbexani loko a yimile swivutiso swa ku fambelana na mhaka ya byala dokodela, i yini xin'wana lexi kumbexani hi nga tsundzuxanaka xona madyambu lawani dokodela eka timhakeni letiwani ta xihoko na mhaka ya vanhu lava nga biha mirini? Okay. I think nte hi ta vulavula a little bit hi leswi va nge i fetal alcohol syndrome. Okay. Now, vana lava beburiwaka va ri na fetal alcohol syndrome va vonaka hi certain specific abnormalities. Va na ti-abnormalities ta matihlo laha u kumaka ku either matihlo ya voho ya na leswi nge i ptosis, nge ti ya humele handle. Oh, na swi vona. Nge ti vo honoka. Yes. Van'wani va na leswi nge i a lokixini i skiloho, squint. Ni lahlekerini manjeni. A na ha swi tivi skiloho a ni tivi ku ri se yini dokodela. Oh no, la huma ku lokixini ra le ta swi twisisa. Wa swi twisisa. Eish, ya hina xem. Hina hi ya wa tiva hina hi nge lunghi. Okay. It's actually an Afrikaans, an adaptation of an Afrikaans word, ya skeloog. Oor, ek verstaan nou, dokter. Oh, skeloog. Sê whiskyloog. Ah, ish, wa tiva mara. Elokixini kona. You know. Oh, that's one. So, va na mahlo nkarhi wun'wani mahlo ma ri vantsongo, tindleve, va va na ti-abnormalities ta tindleve, nhompfu nkarhi wun'wani u kuma yi komile, abnormalities ta milomo. So ti-abnormalities ta vo to tala ti le xikandzeni. And then as we said ku a va kuli to their fullest potential. Va tshama va komile. And then obviously then brain function. Va va na very difficult cognitive impairment, so exikolweni a va pasi swona. But this cannot be va yisiwe ka ti-special schools. But this cannot be confused na mhaka ya dwarfism, doc. Hi swona musi? A swi fambelani. No, a swi fambelani. Oh, yeah. Swi hi kombela rin'wana ro. Okay, ku na n'wana mingiseri loyiwani u ri sorry for the question. A ni ku na hikwalaho ka yena ku sorry for the question. Mi nge hi twa ku na vutisa yini dokodela ku ri na oh the question nakambe. A wu lava ku tiva ku ri na kahle kahle loko munhu a ri pregnant, a ri na pregnancy ya 7 to 8 weeks ivi a va na menstruation and a nga twi ku vava. Lava ku tiva ku ri na kahlekahle swi nga va swi vangiwa yini, because a hi miscarriage ku ya hi yena muyingiseri leyiwani a nga hi vutisa xivutiso lexiwa dokotela. So ku na bleeding yo karhi kambe munhu a ri na kwalomu ka 7 to 8 weeks. Yeah, that could be what we call an implantation bleed. And normally an implantation bleed, munhu waloye just needs to relax, a nyikiwa supplements ta progesterone until that phase hundza. But it could also be what we call a threatening miscarriage. But the most common one is an implantation bleed. So threatening miscarriage, that means like ya gongondza mara yi kule nyana. Yes, exactly that. And then you need that bed rest and now a bit of progesterone support, and that's all you can do. Na ku lavisisa ku is there anything that could have caused it, a bladder infection, malaria, any other severe disease? Because normally u nga rivali ku hi te loko munhu wa xisati a ri pregnant, priority ya hina i mhani, n'wana becomes secondary. Na wo miri wu endla swolo loko mhani a vabya, the first thing that it will do, mhani a vabya seriously, the first thing that the body will do is to get rid of the parasite. Ku n'wana i parasite anele. So that the host can live. Yo dog, na mitwa. Mabasa ni hlaye swona ka nharhu, mabasa vanharhu. A ni ku xivutiso lexiyani, ya i xivutiso na mandla xivutiso lexi dokodela kahle. U ri dokodela, se loko vaxisati va nwa xihoko va ri vayimani, swi endleka ku ri loko n'wana luyani loko a kula hi vakumu a sungula ku va na ridzoro ra byala ke, swi ya thamukela ka n'wana, a sungula ku rhandza byala n'wana loyi hi mhaka swa ku ri u byi kume a ha ri endzeka yindlu ya yena. The reality is that it's correct. Seriously? Because the alcohol moves, it's addictive. It moves freely between the baby and the mother. So sure. The very traits, the addiction, letting a money, those traits can just as well be on the child. And if the child is exposed to the environment, that child is likely to become addicted. Ani hembe ani mxisa ani nga ehleketelangi ku ri nhlamulo leyo a no hleketa ku kumbexani hi ku ehleketa nje mara ani nga hleketangi ku ri nga va yi ri hi ndlela leyo. Kambe ke nun'wana loko u na hina vhele ka YouTube i Given Maswanganya khensa i Given na Tony Mdaga u ri u na hina vhele a suka a ri laha a Giyani a ti F a khensa swinene ngopfu ka swa ku ri mi hi joyinile. Tsala xivutiso xa wena swi nga khataleki ku ri na u le ka platform yini, ka Twitter, ka Facebook, ka Twitch, ya u nga vutisa hi ndlela leyo u hi vutisa xivutiso vhele hi ku hlamula leswi fambelaka kumbexana nhlokomhaka siku ra namuntlha. Ku na i yini leswi swi nga endlaka leswaku ri ndzhwalo wu lahleka? Ni vula ku munhu a nwa ku tlula mpimo hi nkarhi lowu a beka emirini kahle kahle. Xivutiso xa mina xexo dokodela ku ri loko munhu o nwa leswiya swo swi tlula na mpimo manjheni, ndzhwalo wu nga hetelela hi vulavula mhaka swa ku ri wu nga ha vi kona? Actually, one of the features the fetal alcohol syndrome, i ku va mhani va koho taking alcohol during pregnancy can be such that they can start bleeding early in pregnancy, in first and second trimester, which can lead to miscarriages. Number two, because bangaba na infections, and because I know ba irresponsible, including sexually transmitted infections. Number three, remember ite placenta liya aya fomeki kahle, kungaba na leswi swa ku yi separate before time, ku va na leswi nge abruption, ivi vutomi bya n'wana na mhani byi koxeka, or either of them or both. Sure. Number three, va nga va na leswi nge ti premature labor, u kuma ku va ya ka labor nkarhi wu nga si fika, ivi n'wana a beburiwa premature. Ena ni wa swi tiva vana va premature va hlupheka ku hefemula. Oh yes. Right. And number three, number five, n'wana lontsongo loko a beburiwa from an alcoholic mother, just as much as we munhu lonkulu u va ku na babalaza, withdrawal symptoms, na n'wana u va na yona. Hayi man. Ene a ni tshembi ku ri mhaka ya kahle ku n'wana a ri na babalaza ka xiyimo lexi a va ka xona. Dokodela, kambe munhu a nga va ri na ti-pain to karhi a karhi a biha emirini, Tanihi dokodela loyi a tirhaka na vamanana hi ndlela leyiwani, se mi vula ku ri loko a bihe emirini a ku na pain killer leyi va nga yi tekaka, ku na yona vhele ni tshemba ku ri yi wela hansi ka ti-drugs hambi ku ri pain killer? Yeah. We always advise, pain is a subjective feeling. And the perception of pain has got to do with the person's attitude towards pain. So let's say, for example, munhu u wile ivi a vaviseka nhlana. Of course, u ta nyikiwa ti-pain killers ku lapha problem yaleyo ya nhlana na ku ponisa mhani, ignoring the fact ya ku u pregnant. Wa ntwisisa ne? Yeah, na mitwa. Mara leswiya swa ti-pain ta ku khwiri leri ra tika, timasela ti njhani, no, we don't. Because of we know ku a lot of these pain killers ti nga ti affecta ti-kidney ta n'wana. Yo yo. Ene loko ti affecta ti-kidney ta n'wana, i ta swi vona loko n'wana a beburiwile. Ivi se mhani a ya hanya na a guilt ya ku loko a ni lo kondzelela n'wana wa mina a ta va nga ri so. Oh doc, se ku na pfa cold drink, dokodela, yona yi ya nwiwa kumbe yi fana na xihoko na? Well, anything that you eat is a poison in its form, especially when it's taken in excess. So there is nothing wrong with something fizzy unless u kuma ku munhu waloye u karhata hi heartburn, then you're gonna make the heartburn worse. Leswi hi nge i reflux. You're gonna make it worse. So in terms of swakudya, let's talk about swakudya. We don't normally restrict vanhu from eating swakudya as long as swi swekiwile. Leswiya swa ti-green salad a va swi endli hi voxe, va hlantswe ti-ingredients hi mati ya ice to kill all the small possible parasites that could be there, which a pregnant body may not be able to deal with, because loko munhu wa xisati a ri pregnant, immune system ya vona ya hunguteka nyana, so that va ta kota ku accommodate this parasite leya n'wana leyi kulaka la ndzeni. Wow. Hey, Tonio Ngulela, ni to ka mi n'wi vonini dokodela, a ni kombela mi n'wi hlometela n'wina hi n'wexe. Loko mi n'wi vonini mi ta ni byela. Hi mina mi nge ti pfa karhi ni khensa, i number 3 kusuka hansi. Mi ni ta va karhi ni khensa Offense Pass, ni karhi ni khensa na Calvino N'warave, a ku thanks so much, Doctor na DJ Brian, hi dyondza swo tala madyambu ya siku ra namuntlha. A mi n'wi vonini Tonio? Hi loyi la xikirini. Yeah, Brian, n'wana endzeni ka xivelekelo swi fana na loko hi vurile last week, I think, loko u teke balloon, balloon, u chela mati, ivi u hoxa ximovhana kumbe xipopana hala ndzeni, ivi hi ku ringeta ku xi khoma, xo baleka baleka leyi a nga ka yona. So i protection leyi a nga na yona. So being intimate loko vanhu va ri pregnant, it's not a problem, a swi nge vavisi n'wana, except loko ku ri na specific medical reasons, like let's say mhani u na leswi hi nge i placenta previa, meaning ku placenta ya yi tshame enon'wini wa xivelekelo, kumbe a ri na leswi hi nge i cervical incompetence, nomu wa xivelekelo wu ri weak, a tshama a kha a hlupha hi ku mindzhwalo yi onhaka loko a fika ka vo 20 weeks, 21 weeks, 22 weeks, kumbe a ve na yo cervical incompetence yaleyo ivi a va a hoxiwe xitichi, wa swi twisisa? And obviously the most important one hi loko ye a nga ri comfortable as mhani. But other than that, no. Agnes Gabara u ri leswiya swo munhu a nga ha naveli timhaka ta masangu swa tshunguleka ke? Loko a bihe mirini. A hlamusela ku loko munhu a bihe mirini kumbe a nga bihanga mirini na. A hleketa ku loko a bihe mirini dokodela a hi n'wi hetiseleni. A hi nge u bihe mirini. Mirini hi ku van'wana loko va bihe mirini va swi lava ngopfu. Van'wana loko va bihe mirini a va lavi nchumu. Vona la swi nga hundza kona. It's just a normal response ya each and every individual person. It doesn't mean ku after loko a kume n'wana swi ta tshamisa swona. That's why khale vakhegula a va byela vanhwanyana loko va bihe mirini ku tsakisa ku se ku vakhegula. Ya suka va yingiselani kahle, yingiselani. A va ku yini dokodela? A va byela vanhwanyana ku no va nga rivali ku loko va bihe mirini va fanele va rhandza vakon'wana. Ku n'wana a ta huma na swirho swi helerile. Eish, a va vula yini mara? Hikuva hi lahlekerile phela. A va vula ku you must remain intimate. Oh. So ku chuhisa ka koho. Hikuva swi tiva ku ti-hormones ta endla ku u va u lose the desire ya intimacy. So ku chuhisa ka ko a ku ri ku n'wana u ta huma nga helelanga. Se mara ni ri mene ku byele ku no after 3 months swirho swa n'wana swi helele hinkwaswo. Yeah. So va ku byela ku no fanele u make sure ku famba va hoxa voko and all of that. A ku va encourage ku they must remain intimate because the hormones sometimes ti nga va separate. U vuyini Agnes Gabara mi ngo vona dokodela a mi ri right n'wina sweswiyani a mi vula swona ku ri yaloye u ri a nga bihanga mirini mara u ri vuvabyi lebyiya bya ku ri a twa nga ha tsakeli timhaka ta masangu bya lapheka ke kumbe mi ta n'wi byela hi mhaka ya miehleketo ya yena. I think it's not a simple answer, but at the same time you must first know the cause of the problem. Okay. Right. Now vanhu va nga hleketi ku xin'wana na xin'wana xi na pilisi no. Na loko xi ri na pilisi u fanele u tiva ku u lapha yini, xi vange hi yini. You see loko u panda hi nhloko, u nga nwa pilisi ra nhloko yi ta miyela nkarhi lowu pilisi ri tirhaka. Loko effect ya pilisi yi herile yi ta continue yi panda. So loko u panda hi nhloko u fanele u kuma ku nhloko leyi pandisa hi yini. Yi pandisa hi ku ni hleketa ngopfu, yi pandisa hi ku a ni dyanga, yi pandisa hi ku a ni nwanga mati. Loko se u kume lexi vangaka ku nhloko yi pandisa hi yini ivi u lapha xona, then you've solved the problem. We've used the example before ya loko u ri na roof leyi pfutaka. Ku ri loko ku na mpfula u endla yini. U nga chuza ku loko na mpfula u teka xo kangatela u kangatela, kumbe va pfala u ya u khandziya siku ku nga ku na mpfula u ya lema la ku pfutaka kona, then u nge he vi na problem. So loko munhu a ri na problem ya ku a nga ha naveli timhaka ta masangu, then u fanele a ya consulta to try ku swi kumeka ku swi vanga hi yini. Loko se ku kumeke ku swi vanga hi yini, then laphiwa leswi swi vangaka. Leswiya swa ku no maybe loko no kuma cream leyi, no kuma injection leyi ni ta antswa, it doesn't solve the problem, swi temporary. Wow. Ku na n'wana lan'wana. Yeah. But just to finalize, the most important sex organ ka munhu un'wana na un'wana i byongo bya yena. Wow. Raymond ta yima kwalaya ku ri hey xivongo xa wena mani. Raymond Gashama Junior Machevele Makuhani i vito ra munhu wun'we dokodela. U vutisa mhaka ku ri na kandle swi nga endleka ku va swa ku loko ndzhwalo wu va karhi wu lahleka kumbe munhu a humela hi ndzhwalo wa xisati ku va ku ri mhaka ya ku va timhaka ta masangu to hoxe xandla ke? No. Okay. Loko hi ku munhu loyi a nga na problem ya ku a tshama kha a lahlekela hi ndzhwalo loko se a bihe mirini hi ku a nga endli timhaka ta masangu, i mhaka ya ku hi lava ku make sure ku A ku na nchumu lexi xi nga disturbaka pregnancy. Now, you'll have remembered ku khalenyana ni tshama ni ku loko munhu wa xinuna a siya mati endzeni ka xirho xa xisati, ya na swin'wana hi swi vitanaka i ti-prostaglandins, leswi loko swi ri kona swi nga endlaka ku xivelekelo xi sungula ku contract ku fana loko munhu a ri na ti-pain ta ku kuma n'wana. So a hi lavi swi humelerisa leswiya. Na loko munhu wa xisati a va na an orgasm, xivelekelo xa contractor, so a hi swi lavi loko ku i munhu loyi a onhakelaka hi mindzhwalo ngopfu, a hi swi lavi ku swi humelela hi nkarhi wun'wani swi ngo vhe swi continue ivi ku va na miscarriage. Mara a hi timhaka ta masangu ti onhaku. Ku va ku ri na something lexi endlaku this what we call recurrent miscarriages. Adam Ndove a mi yingisele kahle dokodela. U ri Dr. Mbokota ni twe ku n'wana loyi a nga na fetal alcohol syndrome, swin'wana swa switandzhaku swa kona i ku va ku tikeriwa emiehleketweni, swi endla hi mhaka ku va munhu a va a nwe byalwa byana hinkwaswo leswiwani. A ku xivutiso i ku ri na kahle kahle mpfuneto eka n'wana wa muxaka lowu u te yin'wana xangu dokodela, wa pfuneka n'wana lowuwani? No, unfortunately byi onhakile. Sure. So va ya ka ti-special schools. That's why it's important. Hiku that's something that will haunt the mother for the rest of her life. Rest of her life. Yo. You see, aniri it's a vula ku science ya swi kota ku replace everything else except byongo. Byongo do. Yes. If I may ask, Doc, or one of the best assist or support a pregnant person is to ensure that she carries the pregnancy until the full term arrives to give birth. This is because it seems like swi khedzekhedze swin'wanyana vhele swi tele leswi endlaka swa ku ri n'wana a hetelela vakhegula va ha ri kona, se swi lava hina hi va hi hoxa xandla, swi tikomba ku va kotsa ku se hinkwaswo swi sele mavokweni ya hina dokodela. Look, normally u kuma ku na tibuku leti va ti endlaku ta ku advise va mhani loko va ri pregnant. Oh yeah. Ta kuma ku loko yi ri na 250 wa ma-page, 220 advice to the mother and 30 advice to the father. Oh. So, but unfortunately, most African men still va swi teka ku ri ngoma ya vavasati swa ku kuma vana. They just don't want to participate simply because vo tala a va yi lavi responsibility yaleyo. Vo tala a va si tshama va vona their own fathers va swi endla. Unfortunately, loko hina hi nga dyondzi sweswi, vana va hi va nge dyondzi, and then the vicious cycle will continue. You will have absent fathers va kha va ri kona. Wow. Sure. Doc, ku na mhaka yin'wana mi nga yi khumba le ndzhaku ya babalaza yi hlamarise na un'wana muyingiseri, I think Ora Pell. A ku mi ri babalaza se swi vula ku ri bya xi fikela xihlangi lexiwani byala xidakwa ne? Yes, because it crosses the placenta. It crosses the placenta, it gets into the bloodstream ya n'wana. Yeah. Now, loko vanhu va ya ka rehab, maybe just to put it into context, loko vanhu va ri na a problem ya alcohol ivi va yisiwa ka rehab, the most dangerous time ya voho ka rehab, it's in the first 2 to 3 weeks loko va va na ti-withdrawal symptoms. And those withdrawal symptoms can be so bad that some people can die from them if they are not managed properly. That's why they have to be locked in and make sure ku va nyikiwa things to deal with the withdrawal symptoms. Sure. That's how bad they can be. Mi nge ya vhengeleni loko hi vuya hi pfala mhaka leyiwani, kumbexani loyi ku hi fonela vhele a nga hi fonela eka nomboro leyi nga kona vhele kwala ka xikrini xa wena miyingiseri loko ri ku wa yi vona, ku nga yi voni nge hi ku byela yona hi leyiwani 067 206 9446 loko u lava ku vutisa xivutiso xo hetelela eka madyambu ya siku ra namuntlha vhele. A vuya ndzhaku leswi. Munhu wa xisati Loko a humesa tandza u humesa ko tala rin'we, ivi loko ku ya va na mahahlwa, loko ri hlangana na mbewu ya xinuna ri tsemeka hi le xikarhi ri ku va two, se ku huma leswi hi nge ti-identical twins. The second form ya mahahlwa hi loko munhu wa loyi wa xisati ku ri na ku a va a humese tandza rin'we, ku hume mambirhi kumbe manharhu, ivi ya hlangana na timbewu tinharhu ta munhu wa xinuna, ivi ku va na ma-triplets, kumbe loko ku ri four wa matandza ku ta va quads, njalo njalo, until you get to leswi va swi vitanaka the couplets. The couplets basically means 10. Loko va ku 9 va ta ku nano, loko va ku 8 octa, because it's the Roman way of naming it. So hair distribution ya munhu wa xisati yi endla yi triangle leyi yi nga so upside down, so laha hi le henhla, ivi ku ta hansi. Ya xinuna yi endla a triangle, ti-triangle timbirhi, one and two, so yi fika yi helela almost la nkaveni. Swi tele leswi dyondzaka la ku tlha u tlhela ndzhaku nkarhi wun'wana ku ta minkandziyiso leyiwani u ri yane phela swin'wana fanele swi twa ndzhaku loko se mi hetini dokodela. Loko dokodela va khombe mhaka leyi, why yi ni hupe? So a swi na mhaka, dokodela, hi pfala njhani mhaka leyiwani? I think, Brian, ku yi pfala hi to tlhelela kwale hi nga sungula kona. Ka Genesis 3:15. Maybe ngo yi hlaya so that we can contextualize what we are saying. Kambe Genesis i Genesa ne? Dokodela. It's the beginning, it's where the genes are. Oh yes. Genesis mani? 3 verse 3 15. 15. Okay. 3 15. Okay. Hi le hansi man. 15 hi leyi, dokodela, yi ri ndzi ta vanga a rivengo, ni la ku va ni vona, dokodela, ni ta vanga rivengo exikarhi ka wena ni wansati, ni le xikarhi ka vatukulu va wena ni vatukulu va yena. Oh, va wena ni va yena. Ivi ku ri va ta ku faya nhloko, wena u ta va luma xirhendze. Oh, i mhaka leyi ya nyoka leyi. Ni ya mahlweni, dokodela? Yeah. So no, it's fine. Now lava va twisisaka Bibele va ta swi twisisa ku that's the first mention ya salvation in the Bible, ka Genesis, ku salvation was only going to come through the seed of a woman, not the seed of a man. So yes. Dokodela. That's why Maria, mhani wa Jesu, did not fall pregnant from the seed of a man. It was the seed of a woman that then produced Jesus Christ, who became the Savior. Now, loko vanhu va xisati va nyikiwe that honor and that responsibility of carrying a seed and nurturing it for the salvation of the world, it is then their responsibility to nurture that seed with all care and responsibility and carry it for these 280 days until it is given birth to in a normal manner. Wow. Remembering in full ku, this job that they've been given, there is no man who can do it. Sure. Yeah. Se mi dzikini, dokodela, mo dzika eka ri la ku famba so yini mana namuntlha kona ivi yi kumele khoneni. Un'wana a karhi a kombela nomboro liya hi la ka screen sweswiwani yi vekile, a ni ku na a lava ku hi fonela a hi vutisa swin'wana ke. Hi ku tekela enhlokweni wena Agnes Kabara a ku kombela nomboro liya, nakambe nomboro liyani nge ntlhela yi phinda futhi. Switshunxo swi ta lava yi tshama yi vekela ka screen, dokodela, yi tshama yi ri kwalano. Yaleyo nomboro, Agnes Gabara, yi kona nomboro hi ndlela leyo, dokodela. Kumbexana loko mi lava ku vutisa swin'wana va yingisela hi va phindeni nakambe ku swa ku ri nango va nga mi kuma laha ka website ya n'wina ya www.hwcw.co.za na ku tlhela futhi va tihlanganisa na n'wina vhele hikuva va karhi va bela riqingho eka nomboro ya n'wina vhele le hofisini hi nkarhi wa ntirho 010 020 8569. Nomboro yaleyo vhele mi va fonela hi nkarhi wa ntirho loko mi lava ku kuma Dr Mbokota, kambe ke mi ta ni kuma ka nomboro leyi nga la xikirini laha tlhelo ka Dr Mbokota hi nkarhi wa ntirho, ha kombela na hina hi ndlela yaleyo. Kasi ka handle ka swona nomboro yaleyo ya 067 yaleyo mi vona ka xikirini lexi xi nga laha kusuhani na Dr Mbokota, ku nga lexiwani 067 206 9446, yi na WhatsApp mativana lero mi nga ha rhumela na timahungu ya n'wina kwalani loko mi lava ku vutisa swin'wanyana. Loko lava ku va xikalavito u nga rivali u nga ha tirhisa na nomboro liya kumbexana email liyani ya brian@djbrian.co.za. Hi khensile Agnes Gabara u ri u khensile u yi tekele enhlokweni nomboro liyani. Dokodela a hi fambeni ya wisa, ma tiva hi khongela swa ku mi hlayiseka, a swi ta ku mintirho lowu mi hlanganaka na vhele siku na siku a swi olovi swinene ngopfu, ya mi khongerisa mativana ho ka hi nga vuli ku ri ya namuntlha mi ta ni mi khongerisile, mara mi khongerisa vhele minkarhi hinkwayo and ma yi dyondzisa swinene ngopfu. A ku na siku leri mi ta kulaniwani ivi hi makumu mi famba njhenjhe hi nga dyondzanga nchumu nchumu, hambi mina leyiwani siku na siku mi vile kahle kahle na nkateko ku ri loko ni lava ku twa swin'wana la ku dyondza swin'wana no mi fonela hi vomu ni ku hey dyambu ra hisa mani, ivi na swi tiva ku va va ta sungula loko mi ya dropa phone. Hi va hi dyondze ngopfu dokodela, mi wa nkoka ngopfu swinene ngopfu eka vutomi bya hina, ni tshemba na rixaka ra swi vona hikunene hi ndlela leyiwani. Hi ba mandla hi vuyelela barule a ku vi madyambu lamanene, inkomu swinene a hlangane nkarhi lowu taka dokodela. Inkomu Brian na vayingiseri na lava nga vukela. Inkomu swinene, inkomu ndlela ya Afrika-Dzonga mi nge hi famba kasi ke hi hlangana vhiki ri taka nkarhi lowu fanaka eka wona nongonoko lowuwani vhele kusuka mina Mnyamazi Ngqetshe Makulankondzo na khensa vafethu, ni khensa swinene ngopfu nga mi seketelaka kusuka ka tiplatform hinkwato ka ku hambanahambana ka tona vhele, kusuka ka Facebook, ka Twitter, ka Twitch. Hey, Twitch leyi a ni tsongo yi tirha njhani, a ni na yona TikTok vafethu, a ni tiva na yona kambe na YouTube leyi tolo kunene ya ku fika ka 21 million views, 21 million views. A ku languti mina swilo leswiya, ku languta n'wina vafethu, na khensa swinene ngopfu, ni ba mandla ni vuyelela rirhandzu lomu hi kombaka rona vhele. So vula ntsena mhaka swa ku kumbexana leswi hi swi tisaka kumbe swi veka kwalahani ka ti-platform leti ta social media hi ndlela leyani, ti va ku ri mhaka leyi kumbexana yi veka mi karhi mi dyondza swa n'wanchumu hi ndlela yaleyo. A hi ngetelaniwani hi fika hi lava ku va hi burisela nhlamba hi nga dyondzisani nchumu, a hi dyondzisaneni. Masi va ku social media kahle kahle loko hi khoma kahle hi tirhisa kahle swi va ku ri masi vona ku ri yi nga hetelela yi pfuna rixaka, yi cinca vutomi bya luya na luya hi ndlela yaleyo vhele. Hi leswi xikongomelonkulu ku nga xona madyambu man'wana na man'wana, nkarhi wun'wanyani swa hi tikela ku va swa ku hi talani, kambe ha ta hi fika hi ku ri va yimerini vanhu verhu, va yimerini lava va hi seketelaka swinene ngopfu. Ha khensa madyambu man'wana na man'wana loko talaniwani mi komba rirhandzu na ti-comments ta n'wina hi tekela enhlokweni swinene ngopfu. Ni tshemba masiku man'wana tin'wana ta kona ha ti layika, hambi ka n'wana pfa hi hopa hi nga voni swivutiso swa n'wina, a ho endla hi vomu, kambe a swi twisisa ku ri na n'wina ma swi twisisa ku ri ana ke nkarhi wun'wana va pfa hi tlunyeka hi ndlela yeleyo. Va ka hina a khensa swirhandzu mi hi kombaka rona. Kusuka mina Mnyamazi Ngqetshe Makulankondzo, a hi hlangana mundzuku ka radio eka Munghana Lonene FM awara 5 ku fika awara ya 9 eka nongonoko Phaphama. Ni ri peace, love and happiness. Bye bye. We move you from one point to the other. Financially, we understand that you need money instantly. We also understand that you don't want to pay high interest rates. That's why we at Kgatu Financial Solutions make it easy for you to make your application online. Let's get the wheels turning. 30% interest rate, flexible payments options. Call us now. 079-238-7980. Remember the name, Kgatu Financial Solutions. With you every step of the way.